Het woordsk is net asociaal. Het is dus memmetaal. Mi. Die. Hi. Si. Wie. Bi. Mi. Die. Hi. Si. Wie. Bi. Sadri. Sadri. Wie pakken mij uw trein? De trein. Wie pakken mij uw trein? De trein. Mij mi. Wat maast. Maast je komen. Hoe wie het? Nou? De herder is mijn redder. Hoe is toen mijn herder? Sjen. 1. 2. 3. 16 sneeën. Heide. Bergjong. Snoebers. Kwot. Snoebers. Kwot. Waters. Kwot. Blik. Stjenders. Boeken. Mondje. Boeken. Mondje. Lekker. Te shit. Lekker. Poeltjes. Boeter. Breeën en green cheese. Waar dat met sissekin is geen opruchte Fries. Boeter. Breeën en green cheese. Waar dat met sissekin is geen opruchte Fries. Jerebadden. Op sokkenbolje. Bjusterbaarlijk barn. Seberen. Seberen. Sa is het. En het oors. Want als het oors wie het net zo. Sa is het. En het oors. Want als het oors wie het net zo. Delja. Delja. Jiddik. Leefde. Leefde. Gniesgas. Toekeltjemmen. Toekeltjemmen. Verdievedage. Zoekerbal. Zoekerbal. De tijd hoort geen skoft. De tijd hoort geen skoft. Repoelje. Straweld. Straweld. Scongère. Skurjontjes.
Skurjonsjes. Skurjonsjes. Bjusterbaarlijk barn. Bjusterbaarlijk barn. Sadrie. We pakken mij uw treien. De trein. Mij mie. Wat mast. Mast je komen? Hoe wie het nou? Nou? Heerlijk te zetten. Was toen mijn herder zien? Jonge, jonge, blik stienders, blik stienders, boeken, mandje, 1, 2, 3, jonge, botters, kwot, heerlijk. De tijd houdt geen skoft. Zij is het en het oors. Want als het oors weer, wie het net zo. Het woordsk is net asociaal. Het is dus memme.